Хто вершы піша? Ёсць адзін чалавечак, два чалавечкі, тры. Ну, давайце паспрабуем. А скажыце, лёгка пісаць вершы ці не? Хто сказаў, што не? Дзякую. Хто сказаў, што? А давайце паспрабуем разам. Давайце паглядзім, што ў нас атрымаецца. Давайце. Якая цяпер пара года? Якая пара года? Ну, давайце пра зіму вершы складаць. Давай. Давайце. Давайце. Зіма. Я буду вам чытаць, вы будзеце мне памагаць. Добра? Вот. Па-беларуску толькі вершы складаем. Паглядзі, мой юны дружа, на двары якая Стужа. Як працяжна, злосна, глуха завывае Завіруха. Малайцы. І нібы ваўкі ў бары ёй гукаюцца вятры. Вятры. Ну, тут я вам падказаў. Далей, другая карцінка. З неба сыплюцца сняжынкі, засцілаючы сцяжынкі, замятаючы дарогі, аж ісці не хочуць. А хто сказаў, што цяжка вершы пісаць? Хто вершы складае? Вы складаеце, конечно, вы складаеце верш. Поехали. Правильно, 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 правильно. Это коробок запалачак, да? Нет, это спички по-русски кажется. Правильно? Добра, поехали. Пра школу загадкі. Давайце. Зімой і летам адным цветам? Ёлка. Добра. Пра школу загадкі. Не хочаце пра школу? Ну, давайце пра жывёлак. Тыя, што жывуць у вадзе. Не наймалі, не плацілі ім за іх работу, а яны за ноч плаціну збудавалі ў поту. Бабры, добра. Доўгі, быццам бярвяно, ды зубастае яно, з ім сустрэчы пазбягай, лепш ад берага ўцякай. Кракадзіл, дзякуй. І ў бацькоў і дзетак вопратка з манетак, іх не ўбачыш ты нідзе, толькі знойдзеш у вадзе. Рыбы, добра. Пушыстенькія дзеткі па двары гуляюць, да курачкі на сеткі жвава падбягаюць. Куранёткі, конечно. А хто гэта? Па двары ідзе кра-кра, перавальваецца, есці мне даўно пара, бабцы жаліцца. А па-беларуску? Не. Уткі па-руску, па-беларуску? Качкі, дзякуй вялікі. Зубаты, калматы, лунь бегае ля хаты, і дзень і ноч шчыруе, старанна дом вартуе. Воўк, воўк дом вартуе. Прыручылі, так? А ўсё ж такі гэта хто? Сабака, дзякуй. Ну, давай. Сувязіст, урач, сталяр, гэты талент небывалы перадаў мне бацька ў дар. Хвалілася гэтая птушка. Хто? Сувязіст, урач, сталяр. Дзякуй, дзякуй. Добра, дзякуй. Ну а што, прыдумалі мне загадкі яшчэ? Не? Ну давайце тады. А шукай нас запрашаюць. Падасінавыя кроны, падасінавік чырвоны, каб не быць на відавоку, у цянёк схаваўся ў спёку. А вот цяпер слухайце уважна. Як манеткі невялічкі, мох усыпалі лісічкі. Бо на сонечнай палянцы сёння ў іх ад ранку. Танцы. Облепили пень старенький, тонконогие. Опеньки. А вы говорили, не ведаете грибов. Я пачуў сёння, тое, што я ўбачыў у вашай школе, ну, это просто задавальненне. Наша школа не вельмі вялікая, у нас не школа, гімназія, Вілейская гімназія. А чым Вілейка слаўная? Это тое, што недалёка ад нашага горада Вілейскае вадасховішча, адкуль мы давалі ваду вам на Мінск. Цяпер трошкі другая сітуацыя, так? У нас 500 з лішнім дзетак. Сустракаемся. Але, гаворачы пра вас, такіх чыстых, такіх светлых, такіх добрых вачэй, я даўно не бачыў на сустрэчах. Такіх дзяцей, якія ідуць да цябе вот так, на сустрэчу і на сустрэчу. Якія шчырыя, якія адкрытыя і разам з тым даверлівыя. Дзякуй вам вялікі. Прыеду, спачатку раскажу сваім унукам, а потым сваім дзецям і настаўнікам на уроках і ў настаўніцкай, дзе я быў, з кім я быў. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю сустрэчу. Поспехаў вам, мае харошыя, і яшчэ, зараз я яшчэ не ўсё дагаварыў. Нядаўна было свята мужчын, так ці не? Хлопцы, мужыкі, здароўя вам, сілаў, набірайцеся, вам берагчы, вам абараняць, вам будаваць. Вашым татам, дзядулям, прадзядулям, здароўя, шчасця, а дзяўчаткі, надыходзіць у вас свята 8 сакавіка, і матулям, і сястрычкам, і бабулям. Хай будзе добра, хай будзе светла, хай будзе шчасна. Поспехаў вам, дзякуй вялікі. Ну, а мы, у сваю чаргу, таксама хочам аддзячыць Віктара Віктаравіча за прыход у нашу школу, за цудоўную сустрэчу. Будзем чакаць яшчэ. Ад нас салодкі падарунак. О, Ад нас салодкі падарунак. О, дзякуй для бібліятэкі. Дзякуй. Дзякуй, Пасля такога я тады не Дзякуй. адзін прыеду. Невялічкі анекдот раскажу напаследак. Сяджу ў кабінеце, пішу, прыходзіць унук Цімафей. «Дзед, я да цябе ў госці прыйшоў». «А ну, добра, што ты прыйшоў. А ў мяне цукеркі, пячэнне ляжыць». «Дзед, я ж у госці прыйшоў». «Ну, я ведаю, чаго ён прыйшоў». Я дастаў цукерку, даў яму. «Ой, дзед», а ён стаіць і глядзіць на мяне. Гавару: «Цімка». «Дзед, так я ж у госці прыйшоў». «Так я ж гавару, я ж цябе і сустрэў як госця». «Дзед, ты забыў, што ў чалавека дзве рукі». Цукерку. Дай вам Дзеці, я усяго так пажыць думаю, што добрага. вам вельмі спадабалася, праўда? Яшчэ раз апладысменты пісьменніку. Ну і, канешне, фотаздымак на памяць. Першы рад, калі ласка. Стаў і так распісваюся. І вам так, а вам хто гэта? Ария. Ария? Так. Нет, там дом играет.